Hnub no snow rov qab los li no na. Nkaus li ob peb hnub no sov sov ces ntshe tsis los snow lawm no, tab sis mas snow rov qab dawb paug li no. Kuv tuaj nyob puag tim roob no thaij duab na. Kuv thaij tig rov qab mus rau tim peb sab zos peb nyob na. Snow mas dawb paug thoob plaws tej me zej zog no, dawb paug rau txhua qhov li xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Yus thaij duab no ces twb zoo nkauj tsis cuag li uas yus pom kiag na. Tim qhov kuv sawv ntawm no nws siab siab, nws siab siab ces kuv tuaj puag saum no thaij xwb ces nws thiaj li pom txhua qhov na. Ces tej no los yog snow tag nrho li na. Zoo nkauj kawg nkaus. Snow dawb paug li no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Lam thaij duab taug kev ua si na. Ib sab tes thaij duab ib sab tes tsav tsheb, tab sis thaij hauv tsheb no xwb ces daim iav ho dub dub ces tsis tshua pom kev zoo nkauj. Snow dawb paug rau txhua txhia qhov, tej me ntoo los muaj snow, tej tsev los muaj snow tag. Tsam no lub me hnub ci ci puag saud, tsam no yog 4 moos lawm. Xa kuv tus me ntxhais tuaj ua hauj lwm. Hnub no twb yog hnub so tab sis mas nws ho raug hauj lwm ces nws yuav tau tuaj ua na. Qhov ntawm no ntxeev kiag rau sab nraum no ces yog peb qhov teb nyob ntawd thiab. No tuaj no ntsia puag tim tej no mas dawb paug li no thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Txoj kev no ces ncaj qha mus puag tid xwb, peb daim teb nyob ntawm no. Lawv dov tau ib co quav nyab ntau ntau rau ntawm tej no. Cov no yog yuav tseg rau pub lawv tej tsiaj xwb. Niag niam tais, cas koj no mus twg los koj tab muab koj niag aub cab koj mas nws keej keej kawg mas nws caij txhais khau log li no xwb. Mas nws niag aub mas muab nws cab li no pais xwb. Nws mas nquag taug txoj niag kev no kawg nkaus li. Zoo nkauj tiag. Lub teb chaws no mas txog ib lub caij mas nws zoo nkauj ib zaug na. Kuv lam muab thaij thaij tsom tsom li no rau peb tau saib xwb. Es kuv lam thaij li no xwb, thaum twg los snow loj loj no mam li thaij. No ces kuj los tsis tshua loj, tab tom zoo nkauj xwb.